15 baaşışlı er 7 yaşından 17 yaşınadan türlü çeki kategoriyalarında Komradın sport okulun karatistleri kazandılar. Gagauziyanın açık kubonda şinki kyokushinkai karate sport çeşidindä Komradı 25 sportsmen temsil etti. Oolannarın arasında iki kişi aldı birinci ödül aldı. Edi kişi ikinci er ve diğerleri dä üçüncü ödülü aldılar. Biz bu çempionata hazırlandık bir-iki ay, zerä biz önceden biliyorduk ve programladık bu çempionatı. Genellikle çok iyi geçti. Çünkü diğer şehirlerden de geldiler, katıldılar. O yüzden genellikle bizim uşaklar kendilerini gösterebildiler. Ama tabii ki de daha iyiye ulaşabilirler. Çempionatta pay aldı 100 sportsmendän zeedä. Yarışmaya katıldılar komandalar Belţıdan, Kişinövdan, Çadır-Lungadan hem Komrattan. Bu çempionatta biz gidecännän bir-iki kişi bizdä hastalandı. Zerä biz açan gidärdi trenirovkalar, yarışmanın önündä trenirovkalar biraz taa neysä sert giderlär. Bir-iki kişi hastalandı bizdä. Kim o kaldı da kim o geldi bu yarışmaklara, onnar islää gösterdilär kendini. Gagauziyanın şinki kyokushinkai karate açık kubonu hazırladı hem geçirdi Gençlik hem sport bakannıı Banzai klubunnan bir erdä.